Pnawn da bawb, croeso I drydydd sesiwn e-hangu Gorwelion Cyfrinachau Curo yn arbennig ar eich cyfer chi, ddysgwyr talentog blynyddoedd 5 a 6, I danio chwilfrydedd a meithrin hyder mewn mathemateg a datrys problemau. Mae'n braf iawn I weld chi gyda ni heddi eto. Siwan Richards o e-sgol ydw I ac yn ymuno gyda fi heddi eto mae'r darlithiwr Miss Dr Geraint Palmer o Ysgol Mathemateg Prifysgol Caerdydd. Pnawn da Geraint. Prynhawn da, Siwan. Prynhawn da pawb. Nawr te, ni'n mynd I fynd trwy ambell I gêm arall heddi yn dynig Geraint mwyn gweld os oes cyfrinach tu ôl I ennill pob gêm neu siwt maen nhw'n gweithio. Byddwn ni'n gwneud y sesiwn cyfan trwy menti eto, felly ymunwch gyda'ch dyfais gan ddefnyddio'r cod QR neu ddolen ar y we a rhoi'r pin I mewn. Os nad ydych chi'n cael cyfle neu os chi dal yn rhoi pethau at ei gilydd, pidwch â phoeni, mae'r cod yn mynd I aros ar frig y sgrin am beth amser eto. Felly i'ch atgoffa chi, mae'r camerâu a microffonnau a'r chat I ffwrdd ar eich ochr chi ac mae'r sesiwn yn cael ei recordio. Bydd cyfle I chi wneud tasgau ac ateb cwestiynau wrth ni fynd drwyddi, felly gwrandewch yn astyd. Wel, croeso ti Geraint, diolch am ymuno â ni heddi eto. Sut wyt ti heddi? Good, diolch. Mae ddim mor oer a wythnos diwetha. Ti'n iawn. Mae dal eitha o'r o mae'n neis. Ti'n iawn. Reit. Fi'n credu ddechreuwn ni Geraint. Okay. Felly heddiw ni'n mynd I siarad am 2 problem arall, problem mathemategol neu gêm mathemategol. Yr un cyntaf ni'n mynd I siarad am yw'r gêm cymysgu bagiau. Felly, diolch yn fawr. Felly, mae yna 2 ffrind, Thomas a Dan, a maen nhw'n mynd I ffwrdd â'i wyliau ei gilydd, ond mae ganddyn nhw'r union yr un ces. Chi'n methu gweld y gwahaniaeth o'r tu allan. Okay? Mae Thomas wedi pacio siwmperi yn unig. Na gyd oedd eisiau ar gyfer ei gwyliau oedd siwmperi. A mae Dan ond wedi pacio crysau tŷ. Okay? Ond, unwaith maen nhw wedi dod i'r maes awyr, gath y labeli yma ei cymysgu lan. A mae popeth wedi cael ei cymysgu lan. Mae popeth yn wrong. Felly, ni moyn gwybod sut allan nhw gweithio allan, pin bag yw pin, pwy sy'n bia pa bag, pan mae'r labeli I gyd wedi mynd o'i le. Ni ond yn gallu agor un bag yn unig. Felly, beth yw'r strategaeth? Ni'n mynd I agor un bag, pa bag ni'n mynd I agor, be'n mynd I edrych am, a pa solution ni'n mynd I cael. Sy'n mynd I gweithio allan pa bag yw pin. Felly, ni allu gofyn chi am eich syniadau chi. Sut byddech chi'n datrys y problem hwn? Ni gallu agor un bag yn unig, mae popeth o'i le, mae pob label yn wrong. Be byddech chi'n gwneud? Cwestiwn da. Mae cwpl o atebion yn dod mewn yn barod, neu cwpl o cynigion. Agor un a gweld pwy sy'n bia fe. Okay. Unwaith chi'n agor sut chi'n gweld pwy sy'n bia fe? Cofio, yn mathemateg, mae rhaid bod yn fanwl gywir, fanwl iawn gyda'n atebion. Okay? Mae angen ysgrifennu mewn ffordd, does neb yn gallu drysu gyda'ch ateb. Ie. Un arall sydd yn mewn fyna, agor y bag os mae crysau tŷ, rhoi y tag crysau tŷ arno fe. Okay, a beth am y bag arall? Ni'n dod yn agosach gyda'r cwestiwn. Ydyn. Beth sy'n digwydd gyda'r bag arall? Lot yn dod mewn. Mae rhain gweud dal y bag ar un trymaf yw'r siwmperi. Mae'n syniad neis, ond dyn ni'n gwybod unrhyw beth am pwysau'r siwmperi na pwysau'r crysau tŷ. Falle bod crysau tŷ really drwm gyda Dan, a siwmperi really ysgafn gyda Thomas. So ni'n siŵr. Reit, un arall na agor un bag os oes crysau tŷ,
yna Dan sy'n bia, os oes Siwmperi yna Thomas yw e. OK, gret, da iawn. Bron ateb llawn. Ni dal heb di siarad am y bag arall. Ni'n siarad am y bag ni di agor a gweld, ni heb siarad am y bag ni heb wedi gweld eto. Felly os rhywun gallu rhoi ateb fwy llawn i ni, ond mae hwnna'n ateb rili dda. Na, dim un arall. Na, mae rhai pethau'n dod Ocê. mewn, ond dim cweit sa'n credu yn ddigon cyflawn fel ti'n gweud, So, Geraint. be o'n i eisiau gweld oedd agor y bag, os oes crysau ti yna fe, Dan sydd yn ei bia, os oes Siwmperi, Thomas yn ei bia fe. A'r bag arall, os yw Dan yn bia'r bag nath ni edrych ynddo, yna rhaid i Thomas bia'r bag, nath ni ddim wedi edrych ynddo. Os taw Thomas sy'n bia'r bag nath ni edrych ynddo, yna Dan sy'n bia'r bag, nath ni ddim edrych ynddo. Felly ni wedi gweld pa bag yw pwy, gyda ond agor y bag unwaith. Right. Yeah. Mae'n gofyn un cwestiwn bach arall i chi. O, cyn hwn. Sorry, Sean. Oh, sorry, Geraint. Mae'n gofyn un cwestiwn bach arall i chi. Oedd faint o weithiau sydd angen ni agor y bagiau, achos pawb anghofio am un darn o wybodaeth pwysig iawn. Nes i dweud ar y dechrau, oedd popeth wedi cymysgu a oedd popeth yn wrong. Mae'n glyw mowr fi'n credu, Geraint, ydw e? Ie, nes i dweud oedd popeth wedi cymysgu a bod popeth yn wrong. Fi'n cael 1, fi'n cael 2, fi'n cael unwaith. So ni wedi gweld sut i wneud e unwaith. Felly, dim angen wneud e dwywaith, achos ni wedi barod i gweld sut i wneud e unwaith, agor y bag, gweld beth sy'n ynddo fe. OK, symud i'r sleid nesaf, ni cael fot. Cofia, mae pob label yn wrong dyn ni. Clyw mowr fyna. O, mae hwn yn dangos yr fot yn dod mewn yn syth, Geraint. Fi'n hoffi hyn, fe ras. Pidwch dilyn falle'r crowd, falle, dylen ni weid, Geraint, yn clyw arall. Mae lot yn gweud 1 yn oes e. Unwaith, fi'n gwybod, achos ti wedi gweithio fi cyn hyn, ond o'n ni heb feddwl yn biti fe cyn bod ti'n gweud. So fi'n credu unwaith chi ddysgwyr yn clywed Geraint yn gweud hyn, byddwch chi fel, Fi'n meddwl dyma'r tric gyda mathemateg. Mae angen i meddwl yn rhesymegol am pethau, bod nhw mewn geiriau, falle geiriau ni'n defnyddio pob dydd, ond maen nhw'n golygu pethau manwl gywir iawn. A gwrando. Ydyn nhw'n gweud meddwl tu fas y bocs weithiau? Ie, meddwl tu fas y bocs. Reit, so mae 6 yn gweud dim unwaith, 49 ar hyn o bryd yn gweud 1, a 11 yn gweud 2, Geraint. So, 11 sydd wedi dweud 2, mae just dweud ni barod wedi gweld ffordd o ond agor un ces a gweithio mas pwy ni pwy. Felly, mae methu bod 2, ac ni definitely gallu gwneud ydy gyda 1. Ond mae 6 o chi wedi dweud, sdim angen agor un ces, o gwbl. Chi barod yn gwybod. A tybed pam? Nes i dweud bod pob label yn wrong. Felly, os oes un ces gyda'r label, Dan, crysau ti, ni'n gwybod, dim dyna'r ces gyda'r crysau ti ynddo fe. Rhaid fod hynny yw'r ces, Thomas gyda Siwmperi ynddo fe. Felly, sdim angen agor y cas, o gwbl. Na, achos oedd pob label yn wrong. Felly, da iawn i'r 6 o chi. Oeddech chi'n gwybod pam oeddech chi'n gywir? Dyna cwestiwn arall. Ond gan fod ni'n gwybod pob ces yn wrong, ni ond angen edrych ar y label, gwybod bod e'n wrong, a gwybod taw y label arall yw'r un cywir. Sdim angen agor y ces o gwbl. Symud ni ymlaen.
Felly, ffordd weledol o dangos hwnna yw rhywbeth o'r enw coeden ddatrysiad. Okay, so ni'n mynd i dechrau off yn edrych ar be ni'n gweld yn y cas, a wedyn be mae hwn yn dweud wrthyn ni am y ddatrysiad. Felly yn y coeden yma, os ni'n agor cas a ni'n gweld siwmper, yna rhaid ta hwnna yw'r ces gyda'r siwmperi ynddo fe. Os ni'n gweld crys T yn y ces, yna rhaid ta hwnna'r ces gyda'r crysau T ynddo fe. Yeah. Felly ni gallu dangos yn weledol ein meddwl, ein rhesymeg fyna. Os ni'n gweld rhywbeth, beth yw hwn yn golygu ar gyfer y datrysiad? Okay, dyna yw coeden datrysiad. Okay, ni'n mynd i symud ymlaen nawr i ehangu'r problem bach. Symud ymlaen. Okay, a nawr, mae Thomas a Dan wedi pigo lan ei ffrind Will ar ffordd i'r maes o awyr. Mae Will wedi pacio'r union yr un cas eto, felly mae'n edrych union yr un peth o'r tu allan, a mae Will wedi pacio cymysgedd o siwmperi a chrysau T. Felly mae 'da ni 3 cas. Cas Thomas gyda siwmperi ynddo fe, cas Dan gyda crysau T, a cas Will gyda cymysgedd o siwmperi a crysau T. Diolch, Siwan. A nawr, pan maen nhw'n cyrraedd y maes awyr, mae popeth wedi cymysgu eto. Mae pob label wedi cymysgu eto. Mae pob label yn anghywir. Felly mae'r label wrong ar pob ces wrong. Yeah. Felly ni'n gweld fyna, does dim label yn iawn. Mae'r tîm diogelwch y maes awyr yn gadael ni gymryd un eitem o un o'r bagiau yn unig. Allan o hwnna, ni'n gallu gweld pa ces sy'n bia ar pa person. Be fydd eich strategaeth chi nawr? Pa ces byddwch chi'n cymryd rhywbeth allan, a be mae hwn yn mynd i dweud wrthych chi am y datrysiad o pa ces sy'n bia ar pa person? Felly, siwt ni'n ffindio mas pwy sy'n berchen pa fag yn dy fe? Geraint. Sy'n unrhyw atebion yn dod mewn? Ni'n cael cwpl o rifau. Okay. 2, 6 na 7, pwyso nhw. Pwyso nhw. Ie. Eto'r problem gyda pwyso nhw yw ni ddim yn gwybod unrhyw beth am pwyso'r siwmperi na pwyso'r crysau T. Felly'r unig peth ni'n gallu wneud yw agor un o'r bagiau a cymryd allan un eitem. Os ydyn nhw ond yn gadael ni agor un, sut ydyn ni fod i gael y bagiau cywir? Cwestiwn da. Dyna yw'r cwestiwn. Ie. Ie, fi'n cael pwyso nhw to agor un, ie. Na fes ni fod wneud agor un. So meddwl eto ar y coeden datrysiad yna. Os ydyn ni'n agor un, a be ni'n gweld, a be mae hwn yn golygu am ein datrysiad. Right, ie. Dyna wel, beth mae hwn yn gweud? Cymryd y bag cyntaf a tseco beth sy'n ynddo fe, a dyn ni wedyn yn gwybod am eu bod maen nhw yn anghywir, bod y rhai eraill yn gywir. Bron, cymryd y bag cyntaf, pa'n yw'r bag cyntaf. Na'r cwestiwn cyntaf sydd am ni. Ie. Tseco beth sy'n ynddo fo, gret. A wedyn dyn ni'n gwybod os mae'n anghywir neu gywir neu peidio. Wel, ni'n gwybod bod popeth yn anghywir, ond os ni'n agor a mae'r siwmper yn dod allan, a fe bag Thomas neu bag Will sydd yn ni. Os ni'n agor a mae siwmper yn dod allan, ni ond yn gwybod am dim bag Dan yma. Cos mae Dan ond i cymryd crysau T. Ie. Ie, da iawn. Os mae'n crys T, mae ni'n Dan neu Will.
Cwar un arall naturally yn un Thomas. Arall yn un Thomas. OK, ond mae 3 cas. Yeah. OK, nawn ni symud ymlaen i helpu chi bach fan hyn. Gan fod ni'n gwybod bod pob label yn wrong, yna be ni'n gwybod gall fod yn unrhyw un o'r cases yma. So, yn y case gyda'r label Dan, gyda crysau T, ni'n gwybod bod y label yn wrong, felly naill ai case Thomas neu Will yw hwn, felly ynddo fe rhaid fod naill ai siwmperi neu cymysgedd o siwmperi a chrysau T. Yn y bag gyda'r label Thomas, ni'n gwybod fod y label yn wrong, felly ynddo fe rhaid taw naill ai bag Dan gyda ond crysau T sy'n ynddo fe, neu bag Will gyda cymysgedd o siwmperi a chrysau T. Nawr, a fydd agor unrhyw un o'r bagiau yna'n helpu ni, mae'n mynd i fod yn awkward achos bod falle bod cymysgedd o siwmperi a chrysau T, ni ond yn gallu cymryd un eitem allan, felly os ni'n cymryd e allan, sydd ni'n gwybod taw'r cymysgedd neu peido yw e, ni ddim yn siŵr. Ond mae'r bag ola yma yn allweddol. Mae'r bag gyda'r label Will, sydd â cymysgedd o siwmperi a chrysau T, ni'n gwybod taw'r label hwnna yn wrong. Felly, os yw'r label hwn yn wrong, naill ai bag Dan yw e sy'n cynnwys ond crysau T, neu bag Thomas yw e sy'n cynnwys ond siwmperi. Nawr, os ni'n checko'r bag yma, beth bynnag ni'n cymryd allan, os ni'n cymryd allan siwmper, rhaid taw bag Thomas yw e, os ni'n cymryd bag Dan, os ni'n cymryd allan crys T, rhaid taw bag Dan yw e. Siwan, yw hynny'n neud synwyr i ti? Odi. So ni'n gwybod bod siwgys Will yn anghywir, a naill llai siwgys Dan neu Thomas wedys di, efe? Ie. Reit. So dyw'r 3 o'n nhw ddim wedi cymysgu, dim ond 2 siwgys. Wel, Mae'r 3 wedi cymysgu, ond does dim un label yn gywir. Felly, os yw'r label yn dweud taw bag Will yw e, dim bag Will yw e. Felly, os ni'n cymryd un eitem allan o'r bag sydd wedi labelu gyda Will, yna ni'n gallu dweud os yw'n bag Thomas neu Dan. Y gweddill, ni ddim yn siŵr achos bod yna chymysgedd o siwmperi a crysau T yn bag Will. Felly, ni symud ymlaen i dangos y coeden datrysiad nawr. Felly, y peth cyntaf i wneud yw checio y bag gyda'r label Will arno fe. Os ni'n tynnu allan siwmper, yna rhaid taw bag Thomas yw hwnna. Os ni'n tynnu allan crys T, yna rhaid taw bag Dan yw hwnna. Felly ni datrys un o'r cases. Trwy checio un o'r rhain, ni wedi datrys un o'r cases. Beth sy'n digwydd wedyn? Wel, mae nawr da ni 2 case ar ôl. Mae un gyda label naill ai Thomas neu Dan, yr un ni heb wedi gywiro eto. A mae un heb label arno fe. A ni'n gwybod os oes 2 case da ni, a mae popeth wedi cymysgu, does dim angen agor y cas eto, mae'n edrych yr union yr un peth fel y problem o'r blaen, a gallwn ni just swap o'r labelu, a ni'n gwybod pwy cas yw pwy. Iawn. Felly, trwy wneud y coeden datrysiad hyn, sy'n sort of trefnu ein meddyliau, trefnu ein rhesymeg, mae'n gadael ni gyda problem sy'n edrych fel problem ni wedi gweld o'r blaen, gallwn ni just datrys e fel ni wedi gweld o'r blaen. A mae hwnna'n techneg pwysig iawn am mathemategwr. 1, i ni allu trefnu ein meddyliau, fel coeden datrysiad yma, trefnu ein meddyliau, a 2, i ni'n gallu bennu lan gyda problem i ni'n gwybod sydd i datrys. So gawn ni symud ymlaen. Felly, os ni'n gweld coeden sy'n edrych fel hyn, beth yw enw ar y thing yma? Beth yw enw'r goeden? O'r teg mae Geraint wedi sôn amdano fe, tipyn. Y goeden ddatrysiad, y goeden y falau, neu'r goeden deulu.
Mae'r ymatebion yn hedfan mewn, da iawn chi. 84 o chi heddi, gwych. Te'r ni gael gweld y Geraint. O, goeden a trysiad mae'r rhan fwyaf yn gweud. Da iawn i'r 57 ohonych chi, nath dweud coeden dy trysiad, ie. Dyma techneg o gallu trefnu ein meddyliau yn mathemategol. Da iawn, pawb. wir. Oce, nawr ni symud ymlaen yn gloi te i'r problem nesaf ni. Falle chi wedi gweld hyn o'r blaen, falle ddim. Dyma problem y iar, y llwynog a'r grawn. Felly, un diwrnod mae ffermwr eisiau croesi afon. Mae rhaid iddo defnyddio cwch i croesi'r afon. Mae rhaid hefyd i fe gludo neu cario y iar a'r bag o grawn o un ochr yr afon i'r llall. Ond, dim ond lle ar gyfer un o'r rhain yn y cwch sydd. So'r ffermwr ac y iar, neu'r ffermwr a'r grawn. Ond mae'n methu cymryd popeth ar yr un pryd. Mae hefyd methu gadael y iar a'r grawn ar ben ei hunain. So mae'r ffermwr methu mynd ar ei ben ei hun, methu gadw nhw ar ben ei hunain achos bydd y iar yn bwyta'r grawn. Os yw hynny'n digwydd? Felly, sut yw'r ffermwr yn gallu cario popeth o un ochr yr afon i ochr arall ar afon? So mae methu cadw'r iar a'r grawn ar ben ei hun, mae methu cario nhw'r ddau ar yr un pryd, felly siwr mae'n mynd i cario'r ddau peth yma ar draws yr afon. Ond mae'n gallu mynd nôl ymlaen, dylen ni wedi nawr. Ie, gallu mynd nôl ymlaen, gallu cadw un o'n nhw ar un ochr yr afon a cadw'r llall ar ochr arall, ie, maen nhw'n ffain. Reit, oce. Felly yn yr achos yma, ie, beth ydy'r ffermwr yn wneud yn gyntaf? Cario'r iar, y grawn, neu unrhyw un o'n nhw ar draws yr afon. Oce. Dylen ni gweld lle ni arni de. Oce, cymysgedd mawr fan hyn, ond yn ffodus mae pawb yn iawn. Ni ddim yn paen ni'n cymryd. Ni methu cymryd y ddau, a ni methu gadael y ddau ar ochr yr afon, felly gallwn ni jyst cymryd unrhyw un ar draws yr afon. Unrhyw un. Right. Oce, felly os yw'r ffermwr yn cymryd y iar i ochr arall yr afon, nawr be mae fe'n wneud. Mae angen i fe cario'r grawn dros yr afon, a mae methu cadw'r grawn a'r iar ar ben ei hunain. Be mae'n mynd i wneud nawr? So mae'n mynd nôl dros yr afon heb cario'r iar. Mae hwnna'n ffain. Mae'r iar gallu bod ar ben ei hun, ond dwi'n methu bod ar ben ei hun gyda'r grawn. Felly mae'n nôl dros yr afon, a wedyn gallu pigo lan y grawn a cymryd hwnna ar draws yr afon. Felly ni wedi datrys y problem yma. Ni wedi cymryd y ddau peth ar draws yr afon, a ni heb wedi gadael y iar ar y grawn ar ben ei hunain. Okay. Nawr ni'n mynd cymlethu bethau. Y tro yma, mae'r ffermwr eisiau cario 3 peth ar draws yr afon. Bag o grawn, llwynog ac iar. Mae'r cwch ond digon mawr i cymryd y ffermwr ac un peth arall. Eto, mae'n methu gadael y iar a'r grawn gyda'i gilydd ar ben ei hunain, gan fod y iar yn bwyta'r grawn. Mae hefyd methu gadael y llwynog a'r iar gyda'i gilydd ar ben ei hunain, gan fod y llwynog yn bwyta'r iar. Felly, sydd rwy'n cymryd pob tri o'r pethau hyn o un ochr yr afon i'r llall? Felly, ni fel hyn, nawr beth yw'r peth dylai fe wneud. Dylai fe teithio dros afon ar ben ei hun, mynd yr llwynog dros yr afon, y iar dros yr afon, neu'r grawn dros yr afon. Mae'n ni gofio meddwl beth dwi ddim yn gallu gadael ar ei pen ei hun fyna, dyn ni i ddechrau gyda. Cofio, mae'r llwynog yn bwyta'r iar, a mae iar yn bwyta'r grawn. Right.
ond maen nhw'n biafio os yw'r ffermwr gyda nhw. Dyna ni weld lle mae pawb arni. OK, mae'r rhan fwyaf ohonych chi wedi dweud cymryd y iar dros yr afon. Ie, da iawn. Dychmyga be bydd yn digwydd yn y sefyllfeydd eraill. Os yw'n cymryd y grawn dros yr afon, mae'n gadael y llwynog ar iar ar ben ei hunain, a mae'n colli iar. Os yw'n cymryd y llwynog dros yr afon, mae'n gadael y iar a'r grawn ar ben ei hunain, a mae'n colli'r grawn. Os yw'n mynd ar ben ei hun dros yr afon, mae'n just mess. Mae pawb yn bita popeth. Ydy. Okay. Felly mae'n iawn i adael beth sy'n ar ôl y llwynog a'r grawn gyda'i gilydd, ynddo fe? Ie, gallen gadael y llwynog a'r grawn ar ben ei hun. Felly, be di gyda fe? OK. Iawn, yr un nesa. Ie, Caerdydd. Ie, so ni'n gwybod ni'n mynd i cymryd y iar yn gyntaf dros yr afon. Beth sy'n nesaf? Beth yw'r trefn o'r holl beth dylen ni'n neud? Cymryd y iar yn gyntaf, wedyn be ni'n neud? Ni'n mynd nôl ar ben ni'n hun, ni'n mynd nôl gyda'r iar. Beth sy'n digwydd? Right, person cynta. Yr iar, wedyn y grawn, a wedyn y llwynog. OK, so ni'n cymryd y iar gyntaf. Ie. Wedyn, ti wedi colli allan un cam, sef mynd nôl dros yr afon ar ben dy hun. Wedyn ni'n mynd i cymryd y grawn, a wedyn beth sy'n digwydd? Ni'n mynd nôl ar ben i'n hun a gadael y iar a'r grawn ar ochr chwith yr afon. Sa'n siŵr, so hwnna'n ateb digonol. Mae'n dechreuad dan, dyw e, ond falle, fel ti wastad yn gweud, bod eisiau fe bach mwy llawn, ynddo fe? O, dyw e beth ar hwnna all ti gweud fan hyn. Yn trial darllen o, da iawn chi am hela nhw mewn. Cymryd y cyw neu'r iar, wedyn cymryd grawn a dod â'r iar nôl, wedyn dod â'r llwynog a wedyn yr iar. OK, so cymryd y cyw gyntaf, wedyn dod nôl y grawn, cymryd y grawn dros, dod â'r iar nôl, i sicrhau bod y grawn a'r iar ddim ar ben ei hun. Da iawn, ie. A wedyn ni'n mynd i cymryd y llwynog draw a gadael y iar ar ôl. Wedyn gallwn ni dod nôl ar ben ein hun cyn cymryd y iar. OK, mae hwnna'n datrysiad da iawn, gwych. Cwbl o pethau ar goll, fel pryd i ni'n teithio ar ben ein hun ac yn y blaen, ond bron at y perffaith, da iawn. Ie, da iawn, wir. OK, gawn ni symud ymlaen. Felly, ni'n cymryd y iar cyntaf. Wedyn, ni'n dod nôl ar ben i'n hun. Wedyn, be ddylwn ni'n neud fan hyn? Nath ni just cael yr ateb yma. Be ddylwn ni'n neud fan hyn? Mae un o'r dysgwyr wedi helpu chi fyna, yndyn nhw? I weid be dyn yr ffermwr wneud yma. Mynd adre, mynd ar llwynog dros yr afon, mynd ar grawn dros yr afon, nes dim ots pe un, ond cofiwch ddod ar iar nôl tro nesa. Right, dewch i weld lle ni arni. Lot yn gweud os dim ots, ond cofiwch ddod ar iar nôl tro nesa. Da iawn. A'r 8 o chi sydd wedi dweud mynd adre. Chi wedi anghofio'r problem. Mae angen mynd ar dros yr afon. OK, so pawb sydd wedi dweud dim ots pa un, ond rhaid ni dod ar iar nôl. Ie, da iawn, union be oedd yr ateb diwetha ni. Felly, da iawn. Gan ni'n neud ni'n cymryd y grawn ar draws, a wedyn... Y iar yn dod nôl. Y iar yn dod nôl, a wedyn... Be ddylwn ni'n neud? Mynd ar ben ei hun dros yr afon, mynd ar llwynog dros yr afon, mynd ar iar dros yr afon, neu mynd ar llwynog ar iar dros yr afon. Ni mae'n cael popeth i'r ochr draw, yndyn ni?
Mae'r ymatebion yn dod mewn yn gyflym iawn, da iawn chi. Ar y teg. Reit, dyna ni weld Geraint. Mynd ar llwynog dros yr afon, mae'r rhan fwyaf yn gweud fan hyn. Da iawn. So, ar gyfer yr atebion eraill, os ni'n mynd â ni ben i'n hun dros yr afon, bydd y llwynog ar ben ei hun da'r iar, felly ni'n methu wneud yna. Os ni'n cymryd y iar ar draws yr afon, gred, ond ni jyst i dod ar iar nôl. So beth oedd y pwynt? Ac ni'n methu cymryd y llwynog ar iar achos does dim lle yn y cwch. Felly, mynd ar llwynog dros yr afon yw'r ateb cywir. Da iawn. Lle ni'n cymryd y llwynog draw. A wedyn, be ddylwn ni'n wneud? Be dylwn ni'n neud fan hyn nawr te? Mynd ar y ben ei hun dros yr afon, mynd ar llwynog dros yr afon, mynd ar grawn dros yr afon, neu mynd ar llwynog ar grawn dros yr afon. Dyna ni gweld lle mae pawb arni. Da iawn. Pawb na dweud mynd ar ben eich hun dros yr afon. Ie, i chi sy'n gywir. Da iawn. Ie, mae rhaid ni gofio bod e'n gallu mynd ar ben ei hunan, yn dife? Falle bod ni'n anghofio na weithiau. Dyna ni. A wedyn mae fe'n gallu mynd nôl ar iar. Da iawn. A nawr mae sneb di bwyta neb, a mae pawb ar ochr arall yr afon. Pawb yn hapus. Da iawn. Jyst sleid bach yw hwn i dangos chi bod yna ffyrdd gwahanol o meddwl am y problem yma. Gallen ni meddwl am y problem yma yn geometrig, mewn siapiau. Os ni'n meddwl am ciwb, os ni'n meddwl am pob cornel o'r ciwb yn cynrychioli rhyw sefyllfa gwahanol. Felly, mae'r cornel agosau i ni, ar y gwaelod o'r sgrin, fyna. Mae hwn yn cynrychioli bod y grawn, y llwynog a'r iar i gyd ar ochr chwith yr afon. A mae'r cornel pellach i ffwrdd ohoni ar y top yn cynrychioli bod y iar, y grawn a'r llwynog i gyd ar ochr dde'r afon. A mae pob cornel arall yn cynrychioli rhyw trefniant gwahanol. Mae'r iar ar un ochr, a'r grawn ar y llwynog ar y ochr arall, neu bod y llwynog ar un ochr a'r iar ar y grawn ar y ochr arall. A mae symud pethau gyda'r cwch yn cyfateb i ni gallu teithio o un cornel i cornel arall y ciwb. Mae rhai corneli ni eisiau anghofio amdano nhw. Ni ddim yn licio'r corneli pan mae'r iar a'r grawn ar ben ei hunain dy gilydd. Ni ddim yn licio'r corneli lle mae'r llwynog a'r iar ar ben ei hunain dy gilydd. A wedyn y problem ni o cario popeth ar draws yr afon yw'r problem o teithio o un cornel y ciwb i cornel arall y ciwb gan anwybyddu y corneli ni ddim yn hoffi. Felly, un ffordd o meddwl am hyn yw troi'r problem mewn i problem arall sydd falle'n haws i datrys. A dyna techneg mae mathemategwyr yn neud trwy'r amser. Diddorol iawn. Gwni symud ymlaen. Fi'n gweld bod amser yn prysur fi mlaen, felly fi'n credu nawn ni symud mlaen jyst i roi her bach falle i'n dysgwyr ni cyn i orffen Geraint. Rhywbeth tebyg fan hyn yn dife, ond ni'n neud y llwynog y ddafad a bwyd y ddafad yn dife? Ie, so problem tebyg iawn. Os chi'n gallu meddwl am siwr i wneud o'n eich hunan chi, felly mae angen ni cludo pob peth o un ochr yr afon i'r llall. Mae'r llwynog methu cael ei gadl ar ben ei hun gyda'r dafad, os bydd e'n bwyta'r dafad. Dyw'r dafad methu cael ei gadl ar ben ei hun gyda bwyd y dafad, gan fod e'n mynd i bwyta nhw, ond mae'r llwynog a bwyd y dafad yn gallu cael ei gadl ar ben ei hun. Felly beth yw'r datrysiad nawr? Sut byddwch chi'n cludo popeth o un ochr yr afon i'r llall? A cofio'r thema fi wedi bod yn siarad am lot yw, i ni gallu meddwl am hwn
fel problem ni wedi gweld o'r blaen. Ie, da iawn Geraint. Felly, sut chi'n neud e, a faint o weithiau falle chi'n mynd nôl ymlaen yn dyfe? Gret. Diolch yn fawr ti Geraint. Mae amser wedi'n trechu ni heddi. Ni wedi joio cymaint. Diolch yn fawr iawn i ti. A diolch i chi gyd am ymuno a welwn i chi wythnos nesaf ar gyfer y sesiwn olaf. Diolch Geraint. Diolch i chi gyd. Hwyl am y Diolch tro. bawb.